Hello mayam, ngasi aina mayam gidamakta semjariba video asi Pakhang leishabi haibadi nupa nupi Rashida Cannaba Yengba. Nupa singi maikaidagi Mes Rashi Cannaba leishabi singi maikaidagi khwaidagi phaba Rashi singdi Mes, Karkat, Mithun, Makar amadi Kumbha Rashini. Mayai oina Cannaba Rashina Dhanu. Isam samna Cannaba Rashina Min amadi Vrishak Rashini. Nupa singi maikaidagi amuk lokhat sarabada Vrisha Rashigi oina khwaidagi paknaba nupi singi Rashidi Vrisha, Karkat, Sing, Vrishak, Kumbha amadi Min Rashini. Mayai oina paknaba Rashina Makar Rashi. Isam samna paknaba Rashina Mes amadi Tula Rashini. Mathangi nupa singi maikaidagi Mithun Rashiga paknaba Rashi singdi Mithun, Sing, Kaina, Min amadi Mes Rashini. Mayai oina paknaba Rashina Kumbha Rashini. Isam samna paknaba Rashina Vrisha amadi Makar Rashini. Mathangi nupa singi maikaidagi Karkat Rashiga paknaba singdi Karkat, Kaina, Tula, Makar, Mes amadi Vrisha Rashini. Mayai oina paknaba Rashina Min Rashi. Isam samna paknaba Rashina Mithun amadi Dhanu Rashini. Mathangi nupa singi maikaidagi Sing Rashiga paknaba singdi Sing, Vrishak, Vrisha, Mithun amadi Tula Rashini. Mayai oina paknaba Rashina Mes Rashi. Isam samna paknaba Rashina Karkat amadi Min Rashini. Mathangi amuk nupa singi maikaidagi Kaina Rashiga paknaba singdi Kaina, Vrishak, Dhanu, Min, Mithun amadi Karkat Rashini. Mayai oina paknaba Rashina Vrisha Rashi. Isam samna paknaba Rashina Sing amadi Kumbha Rashini. Mathangi nupa singi maikaidagi Tula Rashiga paknaba singdi Tula, Dhanu, Makar, Karkat, Sing. Mayai oina paknaba Rashina Mithun Rashi. Isam samna paknaba Rashina Kaina amadi Vrisha Rashini. Mathangi nupa singi maikaidagi Vrishak Rashigi paknaba singdi Vrishak, Makar, Kumbha, Vrisha, Sing amadi Kaina Rashini. Mayai oina paknaba Rashina Karkat Rashini. Isam samna paknaba Rashina Tula amadi Mes Rashini. Mathangi nupa singi maikaidagi Dhanu Rashiga paknaba singdi Dhanu, Kumbha, Min, Kaina amadi Tula Rashini. Mayai oina paknaba Rashina Sing Rashini. Isam samna paknaba Rashina Vrishak amadi Karkat Rashini. Mathangi nupa singi maikaidagi Makar Rashiga paknaba singdi Makar, Min Rashi, Mes, Karkat, Tula amadi Vrishak Rashini. Mayai oina paknaba Rashina Kaina Rashi. Isam samna paknaba Rashina Dhanu amadi Mithun Rashini. Mathangi nupa singi maikaidagi Kumbha Rashiga paknaba singdi Kumbha, Mes, Vrisha, Vrishak amadi Dhanu Rashini. Mayai oina paknaba Rashina Tula Rashini. Isam samna paknaba Rashina Makar amadi Karkat Rashini. Mathangi iroi loiba nupa singi maikaidagi paknaba Min Rashigi paknaba singdi Min, Vrisha, Mithun, Kaina, Dhanu amadi Makar Rashini. Mayai oina paknaba Rashina Vrisha Rashi. Isam samna paknaba Rashi singna Kumbha amadi Min Rashini. Rashi sing asi tarabadi Pakhang leishabi haibadi nupa nupi launa leinabada sangsatta dumak pakna wainaba haibadu oire. Adom adongi nushinariba nupa nupi singda Rashi sing asi sanaba yaurabadi channel asibu subscribe tawbiramba amadi video asibu like susoi soidana tawbiramu.